Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej ib txhia nug kuv hais tias ua kuv puas mus nrhiav pom tej tug aub uas muaj ntxhiab txias zoo thiab nws caum zoo, ces kuv los muab tus aub no thaij rau sawv daws saib na. Tus no ces kuj tsis dog dig thiab na, tus no na. Muaj ntxhiab txias ces tus no muaj ntxhiab txias zoo heev na tus no na. Aub ces aub mos mos xwb os tus no na, aub 2 xyoos xwb na. Qhia meej no rau nej sawv daws, aub 2 xyoos. Tus no mas muaj ntxhiab txias zoo heev na tus no na, yog tawm li yav yuav kaj ntug lossis yog thaum ib tag hmo mus rau yav tsaus ntuj ntawd ces nws muaj ntxhiab txias zoo tshaj plaws na. Nws kuj tsis yog mus dub nciab thiab na tus no na, nws mus ntev loo ua ib suab ob suab li ntawd, ntev loo ua ib suab ob suab na. Nws mus haib tiag tiag na tus no na. Nws ib leeg nws xam maj caum tau ib sij ntau ob sij hnub hub qhov. Tiam sis yog nws ib leeg mus qhov chaw nws tsis tau paub kiag mas nws mus tau li ib xuab moos xwb os, qhia meej meej no. Yog leej twg nyiam ces nug tau na. Tus no ces lawv yeej tsis kam tso li tab sis lawv muaj chaw siv, lawv ua tsis tau tes lawv thiaj lam tham seb leej twg muab yog haum siab no ces lawv xav tso thiab no na. Tus no qhia no rau sawv daws. Caum heev, tes tej no ces to tag no xwb. Muaj ntxhiab txias zoo tshaj plaws tus no na. Nws ib leeg xwb los nws yeej tsis txhawj li, muaj ntxhiab txias xwb na. Tus no ces caum caum, tus twg kug tas no, caum tiag tiag li cov aub no. Aub caum no mas thiaj yog aub caum tiag tiag as. Twg mas yawg rwg no thiaj yog aub caum as. Aub no zoo nkauj heev na, aub 2 xyoos xwb na tus no na. Leej twg coj mus pwv tau thiab leej twg teb chaws muaj muaj tsiaj es coj mus pwv kom txog li 3 xyoos txog 4 xyoos ces tus no yuav tawv heev lawm tus no na. Nws ib leeg xwb tab nws tawv heev os tus no na. Nyob hauv tsev mas nws nyob tus niag ntsoov ntsoov tsis paub qab hau dab tsi no tab sis txog ntua hav khaub mas tsis yog tus no lauj. Pom neeg tshiab mas yeej yog hlua nuj nreem xwb no na tus no na. Luag yuav hais li cas thiab luag yuav tham li cas, tiam sis ntsia aub ces aub mos mos nws twb tawv npaum no ces aub laus ces nws yeej yuav tawv heev na tus no na. Tej tug niag caum dog pes dig xwb los yeej hais tias caum caum tab sis tus aub zoo tiag luag yeej tsis tham qhia na. Tus aub zoo tiag tiag ces luag yeej hais tias aub ruam xwb no na. Tiam sis luag yuav tso tawm lawm ces luag mam li tham xwb na. Qhia no rau peb sawv daws. Es leej twg nyiam ces nug tau na, tus aub no na. No peb mam sib ntsib dua. Kuv lub fev yog nej leej twg xav nug tus aub no ces kuv lub fev yog Looj Xob Vaj no na. Yog leej twg nyiam ces nug tau tus no na. Tus twg nrawm zog ces tus twg tau xwb na. Aub ces tsis zoo nkauj them them ne tab sis nws kuj siv tau lawm. Li ntawd peb mam sib ntsib dua.